A tutaj widzimy, ten pierwszy to jest gołąbek z Pitbulla, a tam to są tygryski, linia złotej pary i węgla Beren. Jak tutaj widać, ktoś jest chętny, to zapraszam na sobotę na dzień otwarty do Roberta Henkel. I proszę nie mówić, bo akurat tylko do zdjęcia i do filmiku tu są gołąbki, tak są po prostu, gołębie są na rusztach dawane. Nie tak inni hodowcy tu gadają, że gołębie tak. To tylko jest tego tylko do filmiku, żeby im sypnąłem, czy coś tutaj, nie ma tych gołębi. Pozdrawiam wszystkich, mój telefon 503, co malutkie, 503 528 502, Robert Henkel, Polska. Tygryski Roberta Henkel, linia złota para. Tak powinny wyglądać, nie jakieś duże narościate. To są tygrysy. Jeden to jest tylko ten gołąbek z Pitbulla, Szymarek.